omaete enyama kereko nyenyu aba heriti na ubagwancha ba approve enyama erembe gechinchio ngianya gotwara mochando neri na noembo no karo bagosiekeru ebagosiekeru ase enchera erembe ase engencho nambe yemo egento kebwato mochando ne nyama aba heriti na ubagopima chinyama chimbe chikorwaria abantu na inche nabona egosabana nambe yemo kibomerana bakaigwana na baigorerwe bichinchio no enekemo kerekia county ya Nyamira njanya gwagacha gechinchio mbono torengereti na tige county na yagache gechinchio kiaye kire sub county lakini goikira boniga county teyo abanya biashara na abantu abasinini batabwati kende bakonyenye embori ye muro jagore ribuine embori ayenyenye 5,000 oigwete gechinchio kemuna che 500 igotigaire 500 atumeke transport na ande ya 500 mbakoyo mona ande inaenda ninyameka gunjera so njira naye gosabana nambe yemo tigato mu waziri ali simanoti ne committee yae yo gosieke bichinchio tobaye wiki yemo kibara ange gwanjirana na tiga baigora abante bichinchio asengenje na mbone bantu mbari kuri nyama na batokuburukana abana inchi na abantu be bichinchio tuandamane mpaka Nyamira obisi yo mu waziri anyare gototebyo mu chando nuroi nande gwanjirana totarere gechinchio no neke mase ward no ninjo mo MC na bongo tena keri turanyare go support gechinchio kebe buya I'm ready to support erinde tonyare konyorana egechinchio kia mitri standards chiri